Oba waut sent wie hia opp dise Ieed? Waut es onse Uasoak, daut wie hia soo opp dise Ieed sent? Gooden Morjen. Well, jo, daut es vondoag, dit es een Wienachts-Morjes. Is it a good morning? Yeah! Es et een trurja Dach ooda es et een feina Dach? Ekj wudd sajen, een feina sennen. Du noch waut von de Jeschenkje jekjräajen, Hanni? Nu, ekj frei mie, daut dee vondoag aule sent rutjekomen to disen Gottesdeenst. Daut woat een bät aundasch sennen aus waut wie jewant sent, oba vondoag es een besondra Dach, daut es een jeweenelja Mondach. Nu wudd ekj sajen, bie de Oabeit sennen. Soo, ekj haud väaje enne Städ bie de Oabeit to sennen, hia soo met junt toop to sennen un met junt disen Wienachten fieren. Ekj weet, daut jie sent drock. Un doa sent een Deel Famieljes, waut doa veleicht von wiet aufjekomen sent, wua jie wudden Tiet met spenden kjennen, oba daut jie hia soo sent. Un daut jie wellen Jemeenschoft haben met aundre Gleubje. Daut freit mie bloos, junt hia to seenen. Un ekj frei mie, daut jie sent rutjekomen to dit. Soo, ekj weet nich, woo junt daut aun Wienachten emma jeit. Ekj weet nich, woo emma, oba ekj weet, daut doa sent veleicht Tieden, wua jie soo jleewen doonen, ekj wensch, Wienachten wia mol äwa. Dit es väl to drock un daut jeit nich scheen un ekj hab mien Hus noch nich gaunz rein jemoakt un, oh, doa es daut noch een bät schwiensch un, oh, ekj hab mol de Beem, dee noch emma Bläda auffaulen. Dee mott ekj noch emma gonen hoaken. Dit es morjen Wienachten, soo ekj mott vondoag noch wada schaufen. Un daut es een bät soo een, ekj weet nich, veleicht jeit soo aus disen om die Bogen. Dee, ekj jleew, jiede Famielje, dee haft von sest nich eena, waut soo es aus dee, nich? Soo, un Johnny, Nettie Famielje, Johnny, dee lat sikj kjisten hia, un daut hee es de Grinch. Dise haft bloos een bät mea Hoa aus dee haft. Ekj un Johnny, wie jlikjen ons. Ekj fruach dän, aus ekj opp dän sien Rigjen moaken kunn vondoag, dee säd jo, soo. Dee weet daut uk. No, oba ekj jleew, de meist jiede Famielje, dee haft een, nich een Grinch selfst, oba veleicht dee, waut een bät dolla nu kjikjen, daut nu Wienachten aus to Wienachten. Wie soo drock aus wie ons daut moaken dan. Werkjlich. Un ekj woa nich sajen, en onse Famielje, wäa daut es. Nich mea om to fangen to beklietren. Jo, ekj sie jeweenlich uk dee, waut aundre Sied jestalt es un ekj won doa met Grinch toop. Oba wan ekj oppstonen doo, dan sitt mien Boat een bät soo aus dän see noch hia bowen daut. Oba ekj frei mie, daut wie hia sent un daut ekj vondoag kaun met junt toop disen Wienachtsmorjes fieren un zelebrieren. Un waut ekj wudd jleichen to doonen es, ekj wudd bloos jleichen een Staup trigj to nämen un daut groote Bilt seenen. See the big picture. Noch mol waut dan focussen wie soo sea aun een jewesset Dinkj un wie vejäten von daut groote Bilt. Soo, ekj wudd junt jleichen mettonämen, met mie met, toom een poa Staup trigjnämen, toom disen grooten Bilt mol bekjikjen. Soo, wan jie de Bibel met haben, wan jie wellen no Johanes 1 dreien, daut sajcht daut dit. Johanes 1, Varsch 1 bat 3. Aus aules aunfunk, wia daut Wuat. Un daut Wuat wia bie Gott. Un waut Gott wia, wia daut Wuat. Hee wia aum Aunfank bie Gott. Derch am es aules jemoakt, un onen am es nuscht jemoakt, waut jemoakt es. Nu, jie woaren soo jleewen, waut es oajch met disen Mensch, wuarom wudd hee en Johanes läsen, wan daut met Wienachten to doonen haft, nich? Wudd ekj veleicht en Lukas ooda Matäus aunläsen. Oba ekj jleew, dit haft väl mea met Wienachten to doonen, aus waut wie ons väastalen, dan wan wie daut bloos soo hastich äwaläsen dan. Un waut ekj well haben, waut jie sellen moakjen, waut Johanes to sajen deit, es, un waut Gott wia, wia daut Wuat. Un soo aus dit em Varsch aunfangen deit, sajcht hee, aus aules aunfunk. Soo, ekj wudd junt jlikjen mettonämen, wan jie en dän Boot wellen nenstiegen met mie toop, dan well wie mol trigjreisen no dän Aunfank. Waut passieed doa aum Aunfank? Soo, mie freit daut de Kjinja hia vondoag uk aula bie sent. Un fa jie Kjinja, waut hia bie sent, waut es de gaunz ieeschte Bibelvarsch, waut wie haben? Kaun irjentwäa utwendich? De gaunz ieeschte Bibelvarsch, Genesis 1:1. Woo fangt daut aun? En el principio era Dios. Waut sajcht daut, Joshua? The heavens and the earth. Jo. Aum Aunfank muak Gott dän Himmel un de Ieed. Un soo aus wie rut läsen deeden en Johanes 1 Varsch 1, daut Wuat wia aum Aunfank. Un wan wie Johanes 1 Varsch 14 läsen, dan wan wie dän Kontext doa soo betrachten, dan woa wie daut aun, daut Johanes dee rät doa von disen Jesus, waut doa Fleesch wort, dee wia doa aum Aunfank. Soo, wie weeten daut, daut Gott de Voda, Jesus, wan wie 1. Mose Kapitel 2 läsen, dan daut Gott sien Jeist wia doa uk. Un soo aus wie de Schepfunk doa soo derchläsen, dan, I mean, wie kjrieen doa de gaunze creation story, hab wie doa soo aun 1. Mose bie, un dee fangt aun daut, soo aus wie rut soo hieeden, dee muak de Himmel un Ieed, un daut wia diesta, doa wia kjeen Licht, hee muak daut Licht, dee muak aule Tieren, dee deed daut Wota von de Ieed uteneen scheiden, dee deed, aules moaken, waut opp dise Ieed es. Aule Tieren, aule Fesch, waut em Mäa sent, aule Väajel. Un bie jieda Poat, bie jieda Varsch, wua daut von räden deit von Gott, von woo Gott daut näakjste Dinkj jemoakt haud, sajcht daut, un Gott säd, ooda un Gott muak, dan daut näakjste, un Gott muak, un Gott muak. Waut wie bie dän 26. Varsch komen, dan es doa een Endanis aun woo de Schriewa daut doa beschriewen deit, waut doa passieren deit. Soo, wan wie bie 1. Mose 1:26 sent, dan sajcht daut soo dit. Un dan säd Gott: Well wie Menschen moaken, dee soo aus wie sent, un ons likjnen. Moakj jie daut doa? Daut sajcht, well wie Menschen moaken, dee soo sent, dee soo aus wie sent, un ons likjnen. See, hia wia nich bloos een Gott muak Mensch. Gott säd, well wie Menschen moaken, waut soo sent aus wie sent, waut no ons likjnen dan. Soo, hee rät hia, de Voda, de Sän un de Heilje Jeist, dee spazieren hia unja sikj. Un dee sajen, well wie. Un ekj jleew, waut hia soo aunjeit, daut dit es eent, waut perseenlich wia. Daut wia dolla special, dolla butajeweenlich aus eent von de aundre Dinja, waut Gott jemoakt haud. Wan wie wieda läsen, dan sajcht daut: Lot an Macht haben äwa de Fesch em Mäa, äwa de Väajel enne Loft, äwa daut Vee un de wille Tieren un äwa aules, waut doa kjript. Un Gott muak Mensch, dee soo wieren aus hee, no sienen Plon. Hee muak Maunsmensch uk Frumensch. Soo, ekj jleew, wan wie trigjgonen un kjikjen no waut Johanes beschräwen haft en de ieeschte poa Varsch, ekj jleew, hee denkjt aun dit. Hee kjikjt trigj un hee denkjt, aum Aunfank wia daut Wuat. Un daut Wuat, waut Gott wia, wia daut Wuat. Un ekj jleew, hee denkjt aun dit Poat hia soo. Un wan wie dan wieda läsen, dan komen wie bie 1. Mose Kapitel 2. Un doa kjrie wie eene deepere Beschriewunk von woo Gott dän Mensch moaken deed. Un mie es daut interessaunt, daut doa sajen deit, daut Gott dee muak dän Mensch von Ieed un dee pust daut Läwen derch de Näs aun dän Mensch nenn. Daut Läwen, daut kjeem von Gott sien Odem. Daut Läwen kjeem von Gott. Dus wieda deepa Beschriewungen wäajen woo, jo, jeit doa deepa nenn aun de creation von mankind. Un dan woa wie ieescht bie 1. Mose Kapitel 3 sennen, doa, dän Kapitel jeit nich mol scheen to läsen, na jo. Daut es wua aules kaputt jeit. Un daut es oba Poat von de Jeschicht. Un daut es Poat von woo wie vondoag dän Dach noch bie läwen doonen. Oba wie en dise Jeschicht nengonen dan en 1. Mose Kapitel 3. Doa finj wie daut, daut de Schlang, dee deed Eva tempting, dee deed dee proowen hinjaren Licht to fieren, toom daut see sull jleewen, daut see irjentwaut wull, waut Gott veboden haud, irjentwaut, waut Gott nich wull haben. Un woo wie disen Problem, waut wie en 1. Mose Kapitel 3 haben, woo wie disen Problem, ooda waut wie dän Meddelpunkt von dän Problem moaken dan, daut moakt dän gaunzen Unjascheet von woo wie de Auntwuat seenen dan to disen Problem. Un välmols woat daut Problem soo dit väajestalt. Daut derch Adam un Eva äare Sind ha wie aula de Sind jeorwen. Un doaderch, daut wie de Sind jeorwen haben, sent wie nu aula Gott waut schuldich. Oba woo kjenn wie Gott waut trigjtolen, wan wie däm waut schuldich sent? Un de Auntwuat wia to dit Problem wia, daut Jesus, dee kjeem opp dise Welt nopp. Un hee jinkj no een Kjriez un storf fa ons. Un hee haft daut betolt, waut wie schuldich wieren. Oba wan wie Sind eefach dän Meddelpunkt moaken von däm Problem, daut kaun disen Jedanken brinjen, daut wie Jesus eefach brucken doonen soo aus een bät Jereetschoft fa onse Radunk. Soo aus wie daut aul en onse Kjoakjjeschicht jehieet haben, daut kaun bat doa komen, wua doa irjentwäa veleicht woat opp irjent een Wajch de Radunk aunbeeden, daut daut mau nich to kjeepen jeit, ooda daut es een bessren Wajch von Läwen, waut wie kjennen läwen, toom daut wie dit jewennen kjennen. Soo, ekj wudd jleichen aun disem Problem, waut en Kapitel 3 es, een kjlien bät von de aundre Sied naun to kjikjen. Soo, Adam un Eva, dee worden hinjaren Licht jefieet von dise Schlang, waut de Soton wia. Toom daut see dit wudden jleewen, daut see daut eene Dinkj wullen. Dee muak an jleewen, daut dee wullen dit eene Dinkj, waut daut eensje Dinkj wia, waut doa nich wia en Jemeenschoft to sennen met Gott. Dee hauden dän gaunzen Goaden. Aules, waut doa en dän Goaden wia. Jieda Fruchtboom, waut jie denkjen kjennen, wia doa soo en dän Goaden. Un dee hauden Riefasch met Wota. Un kjenn jie eene Städ väastalen, wua doa bloos aules jreen es un brukt nich mol Gras aufjehäft un wie brucken dit Joa nich Gras aufhäwen, nä? Oba aules wia scheen. Aules wia perfekt. Un fäld daut nich aun dit eene Dinkj. Opp kjeene Wajch nich. Un see wudden doa nich mol aun jedocht haben, wan doa nich dis temptation wia jekomen toom an moaken denkjen: Na, woo wudd daut sennen? Un aul dise Dinja, waut doa aum Goaden wieren, dee wieren doa aunjesat, toom met eene Jemeenschoft met Gott doa bennen läwen. Wie hauden de Fäichkjeit, met Gott toop de Schepfunk wieda to brinjen. Opp Enjelsch sajcht et: "Be fruitful and multiply." Wie hauden een Poat aun dise creation story. Un Adam un Eva, dee dochten, daut wia uk aula goot. Oba dee wullen nu dit eene Dinkj, daut eensje Dinkj, waut doa en dän Goaden wia, waut doa nich wia, toom met en Jemeenschoft sennen met Gott, met dän Gott von Läwen. Un dee wullen dise Frucht. Un wan wie aun dise Frucht denkjen doonen, dise Frucht, daut kaun irjentwaut representing, repräsentieren, waut doa daut Jäajendeel es von met Gott en Jemeenschoft sennen. Waut emma dise Frucht es, daut es en sikj selfst doot. Soo, derch dän Onjehuarsaum sennen, derch de Sind, waut wie jeorwen haben, daut es dän Doot. Wan ekj von dän Doot räd, dan ekj räd von de Trennunk von Gott. Daut wia entwee. De Jemeenschoft, dee wia doa nich mea, dee wia nich foadich. Un dän Doot, dee hab wie aula jeorwen. Un met dän Doot es aul daut Beese, waut en dise Welt es, nenjekomen. Aul daut Schlajchte en dise Welt nenjekomen. Nu, doa wieren, ooda doa sent soone, ekj hab daut selfst jehieet, daut dee jleewen, daut Gott, dee proowt disen Problem to fixen, ooda to foadich to moaken, disen Problem von de Trennunk, von dän Doot, derch Abraham un siene Nokomschoft, derch eene Grupp Menschen, derch Moses un de Jesazen. Un nu een Mensch no dän näakjsten, derch de Bibel, derch de Oole Tastament Jeschicht, daut de eena nich volkomen wia, dan wia de näakjste nich volkomen, un de näakjste, dee muak daut uk nich. Schlieslich dan muak Gott dän Plon, okay, ekj well mienen Sän schekjen, toom daut dee de Menschen raden kunnen. Un daut es oba een Wajch von denkjen, waut doa nich met de Bibel stemmen deit, jleew ekj nich. Wan wie seenen daut, daut en 1. Mose Kapitel 3, Varsch 15, von dit Moment, waut Adam un Eva dän Rigjen dreien deeden no Gott, daut dee de Jemeenschoft jebroaken hauden, von dän Moment aun wia de Plon jesat worden, von dän Gott von Läwen ons to raden. Un wie läsen doa: Du un de Fru woaren junt fientlich sennen, un june Nokomen woaren sikj nich lieden kjennen. Hee woat die opp dän Kopp vewunden un du woascht am de Hakj vewunden. Un dit es de ieeschte Profezeiunk, waut wie haben, von waut doa noch to komen wia. Soo, von Aunfank aun wia de Plon aul jesat. Un jo, daut sull derch een Volkj Menschen komen, waut Gott to Sied jesat haud. Doaderch sull de Radunk komen. Oba de Plon wia von Aunfank aun, daut daut derch een Mensch wudd komen. En jiede Jeschicht, waut wie em Oolen Tastament läsen doonen, ooda waut wie doa finjen kjennen, daut es een Schauten von waut doa to komen wia. Wist jie daut, daut doa sent mea aus 300 Profezeiungen von Christus, von waut doa to komen wia? Un ekj jleew, een von de bekaundste Varschen, waut wie äwa dise Wienachtstiet emol hieren doonen, dee wort 700 Joa ver däm, daut Christus jebuaren wia. En Jesaja 7, Varsch 14 jeschräwen, un daut sajcht dit: Na, de Har, dän ekj deen, woat ut sikj selfst een Tieekjen jäwen. Kjikj eemol, eene junge Fru woat schwanga un woat een Jung haben, un see woat am Immanuel nanen. Immanuel, Gott met ons. Daut es waut daut Wuat meent. Gott met ons. Soo 700 Joa ver dit passieren deed, dan woat et aul profezeit, daut dise Trennunk, dee woat foadich jemoakt woaren. Von Aunfank aun wia de Plon doa. Un 700 Joa no däm, waut wie nu wudden äwa 2000 Joa trigj sennen, een bät äwa 2000 Joa trigj, rom 2000 Joa trigj, saul ekj leewa sajen. Aus Josef un Maria doa en dän Staul wieren. Weet jie, wuarom dee en dän Staul wieren? Ekj jleew, wie haben eent waut jelieet von dee Tiet. Wan dee Staut, dee wia soo drock. Aules wia voll. Dee hauden kjeene Städ, wua dee bliewen kunnen. Soo, dee musten doa opp Jeläajenheit doa soo en eenen Staul nengonen. En dän Moment, dee kjeem, wua daut Kjint Gottes, Jesus selfst, Gott selfst, wia jebuaren. Hee kjeem rauf, wua wie wieren. Hee wort een von ons. En dee condiciones, en dee condition, wua wie bennen wonen deeden, doa kjeem hee han. Un met daut doonen brocht hee Gott un Menschheit trigj toop. En sikj selfst. He reunited humanity and divinity in himself. Un jo, 33 Joa no däm jinkj hee no een Kjriez. Hee schad sien Bloot fa de Reinijunk von jiede Sind. Von de Vegangenheit, dee waut doa vondoag sent, un noch aul dee waut doa to komen sent. Un hee äwakjeem dän Doot met een aum dredden Dach oppstonen. Aul dit, toom daut wie kunnen fresch en Jemeenschoft komen met Gott. Fa de Eewichkjeit. Nich bloos fa nu, fa de Eewichkjeit. Fa emma. En Jesus auleen es dise Jemeenschoft met Gott von Läwen, dän Gott von Läwen, foadich jemoakt. Himmel kjeem rauf no dise Ieed. Toom dise jebräakjne Jemeenschoft, waut doa von Aunfank met Gott wia, foadich moaken. Aus aules aunfunk, wia daut Wuat, un daut Wuat wia bie Gott. Un waut Gott wia, wia daut Wuat. Hee wia aum Aunfank bie Gott. Derch am es aules jemoakt, un onen am es nuscht jemoakt, waut doa jemoakt es. Varsch 4. En am wia Läwen. Nich hee wia daut Läwen, ooda dee brocht daut Läwen. En am wia Läwen. Un daut Läwen wia daut Licht fa de Menschen. Daut Licht schient em Diestren, oba daut Diestre haft daut nich vestonen. Halleluja. Soo, waut nu? Ekj froag mie noch mol, wäajen waut sent wie hia? Un ekj froag nu nich, wäajen waut wie hia sent aun disen, ekj wudd sajen, Sindachsmorjes, oba Mondachsmorjes. Spält sikj aul een bät aundasch, nä? Wäajen waut sent wie hia opp dise Ieed? Waut es onse Uasoak, daut wie hia soo opp dise Ieed sent? Waut es de Uasoak, wuarom ekj hia sie? Waut es de Uasoak, wuarom du hia best? Un ekj jleew, wan ekj rom wudd gonen un ekj junt eenselwies wudd froagen, woo mäajlich een Deel von junt wudd sajen, na, ekj sie hia toom Gott sien Wuat to vekjindjen un daut vespreeden un daut wieda to brinjen un miene Nobasch von Jesus to vetalen. Un de näakjste wudd veleicht sajen, ekj hab de Gow toom Jelt moaken un ekj woa schaufen, ekj woa Jelt moaken, toom daut ekj de Menschen kaun unjastetten, waut de Gow haben, toom daut Wuat wieda brinjen. Un daut es uk fein, un daut es rajcht. Oba dit Jedanken von de Mission doonen, daut es nich daut ieeschte, nich de tweede Uasoak, wuarom wie hia sent. Un ekj, dit näakjste Poat, ekj wensch, wan jie aules vejäten dan, waut ekj jesajcht hab. Ekj wensch, dit näakjste Poat, daut es eent waut, waut bie junt woat tus woaren. Nich bloos hia bennen, oba em Hoat. Du woascht jemoakt toom von Gott jeleeft sennen. Daut es onse Uasoak. Kom jie met? Wie sent jemoakt toom von Gott jeleeft sennen. Johanes 3, Varsch 16. Ekj kaun daut nich opp Plautdietsch utlajen. For God so loved the world that he gave his only begotten Son. Du best jemoakt toom von Gott jeleeft sennen. Un ekj, wan daut ieescht woat werkjlich woaren fa junt, daut daut woat tus woaren fa junt, daut woat dän Unjascheet moaken en jun Läwen. Doawäajen kjeem dee aun dän ieeschten Wienachten, dee kjeem, wäajen dee leewd ons. Wie sent jemoakt toom jeleeft sennen von Gott. Un wan wie dit kloa haben, daut moakt dän gaunzen Unjascheet von aules, waut wie doonen. Wie kjennen en de diestre Städen gonen en dise Welt. Wäajen waut? Wäajen dän Näakjsten, waut doa soo schlajcht es, leeft Gott krakjt soo sea aus die, krakjt soo sea aus mie. Kjeen Unjascheet. Wäajen hee leeft ons aula. Un doa es nuscht, waut du kaust doonen, toom daut Gott die nich leewen woat. Hee leeft die. Du best jemoakt toom jeleeft sennen. Daut tweede Dinkj, fa waut wie jemoakt sent, es toom Gott trigj leewen. Toom am lowen un priesen, fa wäa hee es. Krakjt soo aus en Lukas 3, aus de Enjel ver dise Schophoaden kjeemen. Daut ieeschte Dinkj, waut dee sajen dan, es: "Glory to God. Glory to God." Daut finj wie en Varsch 14, Lukas 2, 14. Mau een kjlien bät wieda gonen bat Varsch 20. Sajcht et doa: "De Hoaden jinjen wada trigj un lowden un veharlichten Gott fa aules, waut see jehieet un jeseenen hauden. Un daut daut krakjt soo jewast wia, aus an wia jesajcht worden." Dee lowden un priesden Gott. Wie sent jemoakt toom Gott trigj leewen. Oba du kaust nich irjentwaut jäwen, waut du nich hast. Un jeweenlich, wan wie Gott lowen un priesen doonen, ooda wan wie en Aunbädungstiet nengonen doonen, väle Mol go wie en de Tiet nenn met een Jedanken von: "Jo, Gott, ekj woa die aunbäden, ekj woa die lowen un priesen." Wäajen wie velangen irjentwaut trigj von Gott, nich? Es doch bie foaken, woo wie denkjen dan. Oba wie kjennen siene Leew nich vedeenen derch irjentwaut, waut wie doonen, wäajen wie haben daut aul. Daut es aul ons. Strakj diene Henj bloos ut un nemm daut aun. Daut es doa. Wie doonen am lowen un priesen, wie doonen am aunbäden. Wäajen hee leewd ons ieescht. Nich wäajen wie wellen jeleeft sennen. Un daut dredde Dinkj, waut wie jemoakt sent, es, wie sent jemoakt om Gott siene Leew wajchjäwen. Un dit es, wua de Mission ankjemt. Wie haben Gott siene Leew. Un wie leewen Gott trigj. Nu woa wie dän siene Leew wieda wajchjäwen. Un ekj jleew, daut es von waut Wienachten sikj haundlen deit. Un noch mol woa wie bloos too drock, daut wie äwahaupt Tiet haben, om doa aun denkjen. Daut et meist jlikj äakjlich woat, un dan lot ons aula en de Grinch, nich? Wie sent jemoakt om dän siene Leew wajchjäwen. Soo, een Deel Menschen wudden jesajcht haben, daut, jo, doawäajen sent wie hia, om daut wie kjennen Gott siene Leew wajchjäwen. De Näakjsten vetalen von Jesus. Oba lot mie irjentwaut sajen. Wan jie Numma eent nich gaunz kloa haben, dan kjenn wie Numma twee un Numma dree nich vollbrinjen. Daut mott ieescht bie junt tus woaren, daut du best von Gott jeleeft. Un doawäajen best du hia. Daut woat sikj veleicht simpel hia, nich? Jo, daut hieet sikj. Oba wan wie daut ieescht gaunz to hoolen haben un wie vollstendich met ons Hoat daut jleewen dan, daut du best jemoakt, om von am jeleeft sennen, aules endat. Kjeen Sträwen, kjeene Woagen, 100 Prozent derch dän siene Jnod. Daut es nich. Soo, ekj wudd junt froagen, aus jie wudden oppstonen. Un wie wellen en de Worship-Tiet nengonen, en de Aunbädungstiet nengonen. Un ekj wudd jleichen, wan jie Uagen toomoaken deeden. Un bloos aun denkjen, waut Gott fa ons jedonen haft. Aum Aunfank, dee pust daut Läwen aun dän Menschen aun. Von Aunfank aun haft hee ons jeleeft. Wan wie en dise Aunbädungstiet nengonen, dan lot daut ne Auntwuat sennen to dän siene Leew. Worship him. Wie danken die, Herr Jesus, fa wäa du best. Von Aunfank aun wieescht du doa. Un du wieescht fa ons, nich jäajen ons. Von Aunfank aun haudst du dän Plon foadich, waut doa passieren must, om de Trennunk foadich moaken. Doa dank wie die, Herr. Herr, wie danken die. Doa es kjeen aundra. Daut es en die. En die es daut Läwen. Un wan wie en die sent, dan ha wie daut Läwen uk. Thank you, Jesus. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee opp YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.